Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika ndhawuhaken man dakhalal maqabir summa qara'a fiha Fatihatul Kitab wa qul huwallahu ahad wa alhaakumut takasur summa qala Allahumma inni ja'altu ma qara'tu min kalamik li ahlil kubur minal mu'minin wal mu'minat kanu syufa'a lahu ilallah yaumal qiyamah. Acara-acara seperti ini mungkin untuk beberapa pihak, misalnya kok sing pecah niku kula utawa jenengan misalnya, niku sing butuh pancen mayit, sing butuh pancen wong sing mati. Mergo mal mayit fi qabrihi illa sibhul harikil mutaqawwis yantadiru fihi da'watan talhaquh min abin au ummin au waladin au akhin au sadiqin siqati. Wong iku nek wis nang jero kuburan itu memang selalu menantikan kiriman-kiriman doa dari orang-orang yang masih hidup, entah itu orang tua, mungkin anak, saudara atau teman-teman terdekat. Teman-teman yang baik, konco kental utawa nek cara Jawa Timur istilahnya konco plek. Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Donga-donga, wacanan-wacanan, aurat-aurat, zikir-zikir yang kita hadiahkan untuk beliau-beliau yang sudah wafat, itu menurut beliau jauh lebih berharga daripada dunia seisinya. Benten kalih kita sing tasih urip ngeten iki, awake dhewe niki nek enek wong arep ndongakne awake dhewe kampe ana wong ngekeki dhuwit 1 juta, niku jek luwih nyenengne wong jenengan nek dipangestoni kalih Mas Hafi, kampe disangoni Mas Hafi 1 juta ngoten pilih pundi sampean? Sangoni cocok, mergo kan hawane dongane dereng patek mandi to. Tapi jenengan nek sampai pitakon kula didongakne Kiai Ali apa nyapa kuwi? Mboten napa-napa. Aman? Nggih. Dianu sik, Pak. Sampeyan aja ngeden-ngedeni wong pas babakane khol iku hubungane kambek kuburan, aja aneh-aneh awakmu. Tapi bagi beberapa orang yang memang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala, orang-orang sholih, itu akan berbeda situasinya. Yang butuh itu ganti kita yang masih hidup, tidak mereka yang sudah wafat. Akan lantunan doa-doa itu. Maka Rasulullah mengatakan bahwa siapapun yang berkenan, yang mau, yang siap, kemudian ziarah, kata sebagaimana sering dilakukan kalian Mbah Yai Ali, kalian Mas Hafi, dan yang lain, mengajak panjenengan semua untuk sowan-sowan, datang Gunung Bring, datang Santren, dan makam-makam yang lain. Kemudian di sana panjenengan membaca surat Al-Fatihah, maca kulhu, utawa ditambahi muawwidzatain, kemudian ditutup alhaakumut takasur. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah beliau-beliau ingkang panjenengan sowani niku bakale berkenan untuk nyafaati nulung ngangkat panjenengan wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Lah muga-muga mbah yai sing dikholi wonten dalu punika estu kersa ngakeni kula panjenengan dados santrine, dados murite yang kemudian mampu menyafaati kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Aku suwi wedi. Nggih. Ya, mugi-mugi sehat. Lan panci kita dados murid niku berkewajiban penuh untuk kemudian terus menjaga hubungan kita dengan beliau-beliau yang sudah wafat.
untuk menjaga alaqah bainan wa baina masyaikhina wa baina asatidina walaupun beliau-beliau sudah pada wafat. Wahdhur majalisahum tanal barakatihim wa kuburahum zurha idza mamatu. Kalau beliau-beliau masih hidup, misalnya kados Mas Hafi ngeten iki. Kan cek sehat, ganteng cek. Ketoke cek ya suwi lah cikan ya. Muga-muga suwi ya. Allahumma amin. Ngeten iki nek nggadah, sampean ketoke ndongane Mas Hafi panjang umur kok gak patek ikhlasnya apa? Ikhlas ya, oh ikhlas ya. Lah Mas Hafi nek cek sehat, kemudian istiqomah, ketika ngaos, ngaji, bikak majelis, usahakan jenengan kalau ada kelonggaran, ada kesempatan jenengan derek. Nambuwenjing 100 tahun kas nek Mas Hati wis wafat nggih. Aja suwi-suwi tapi peh gak menarik kesuwen nggih. Iku tetep wa kuburahum zurha idza mamatu. Sareane tetep kedah panjenengan sowani. Jenengan jangan merasa bahwa Mas Hafi saged nulung panjenengan, saged nggateni panjenengan hanya ketika Mas Hafi masih hidup. Bahkan dawuh Sayyid Zaini Dahlan, Mas Hafi ini luwih ampuh nek wis mati. Lah, al-wali yakunu atina'uhu biqarabatihi wal la'idhina bihi ba'da mautihi niku aksara mini tinaihi bihim fi hayatihi. Kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala, Allah yarham Simbah Kiai Dalhar, Mbah Jogo, Mbah Emat dan lain sebagainya. Perhatiannya terhadap siapapun yang mau kemudian membangun hubungan dengan beliau setelah wafat itu jauh lebih kuat daripada perhatian beliau terhadap santri-santrinya, keluarganya ketika beliau masih hidup. Mergo nopo? Mergo menungso niku pancen kambek Allah Ta'ala. Ada beberapa orang itu memang dikasih sebuah keistimewaan luar biasa. Fal hayyu niku fihi khususiyah wa basariyah. Tapi sak istimewane wong iku nek jek urip, sak cedek-cedeke wong kambek Allah Subhanahu wa taala, tapi nek jek urip itu mesti wonten sifat basyariyah. Ada sifat manusiawinya. Lah sedangkan faidha mata turihalahul a'ba, ketika beliau kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala itu mangkat, wafat, menika semua beban itu diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Eneke mek karek merhateni siapapun yang menjadi santrinya, siapapun yang bersandar kepada beliau. Makanya tidak heran ketika kemudian sekelas Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mengatakan, ana walikulli man asura markubuhu min jami'i ashabi wa muridi wa muhibbi ila yaumil qiyamah akhudhu biyadihi hayya wa maita kullama asura hayya wa maita. Aku ini kapanpun sampai hari kiamat besok, kok ada orang yang mencintai saya, kok ada murid saya, kok ada orang yang membangun hubungan terhadapku. Kapanpun dia terpeleset, kapanpun dia butuh, kapanpun dia jatuh, pasti akan saya tolong. Baik dia butuh pertolongan itu ketika dia masih hidup, atau bahkan ketika sudah mati, sowan wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Guru niku pancen ngoten niku. Makanya betapa pentingnya kita sebagai murid itu untuk kemudian membangun hubungan yang kuat dengan beliau-beliau. Supaya beliau pada akhirnya berkenan mangestoni, nyafaati dalam setiap langkah kehidupan kita, atau bahkan setiap langkah sowan kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kados acara dalu niki. Makanya wau kula aturaken di awal. Kula mboten badhe matur kathah niki, sumbade dawuh kathah. Wonten kathah lah pokoke. Kula niku kan
piye nggih? Kula niku ketabrak murid Pak ning Watu Congol nih. Jadi kula lek mlebu Watu Congol itu mendadak bodoh. Kami ini orang Peloso, apapun yang kami dapatkan hari ini itu tidak lepas dari jasa-jasa dari pangestu keluarga besar Watu Congol, keluarga besar Gunung Pring, khususnya keluarga besar Simbah Kiai Dalhar An-Nahrawi. Bapak kula niku dereng nate kula sholah, artinya ba'da sholah menika kemudian mboten tawassul bisyaikhihi Simbah Kiai Dalhar An-Nahrawi. Mulai kula alit sampai saat niki mboten nate, dalam setiap momentum, dalam setiap kesempatan bapak kula niku selalu menjaga hubungan dengan guru-gurunya, diantaranya Romo Kiai Dalhar An-Nahrawi, Mbah Kiai Mat. Makanya kula niku lek mlebu mriki niku ya pancen goblok tenan. Dan kesiapan saya ke sini bukan karena apa-apa. Ya mek mergo wedi kualat ngoten tok mawon. Lho saestu, mboten piye-piye. Min syarti suhbah alla yara kulla ni'mah illa minasyuyuh. Syarat sah seorang murid menjadi murid, syarat sah seorang santri benar-benar layak diakui seorang santri adalah ketika kemudian dia menyadari betul bahwa setiap pencapaian yang ia raih itu murni keberkahan guru nih. Dan itu dijaga betul oleh para masyayikh kami. Dan di antara guru-guru masyayikh kami, gurunya guru kami itu adalah keluarga besar Pondok Darussalam niki, Watu Congol niki. Makanya kula niku sing saged mbuli nggih namung kali Mas Hafid tok. Kanten nggih rada mirip lah, Ya ganteng Mas Hafid titik tapi lumayan lah, Lek lintune mboten wonten kula, lek Pak Ngali hatam kula. Wong kula niku dugi kubailal maghrib, sudah hampir maghrib kula dugi mriki. Kula pun digoblokne ping 17 oleh Pak Ngali. Nggih meneng mawon, nggih cocok mawon, sepakat. Seorang murid itu tidak punya hak sama sekali untuk kemudian melakukan pembelaan apapun akan apa yang menjadi pendapat gurunya. Napa malih niki kan pondok tarekat. Dan ini semua kami lakukan bukan karena apa-apa. Murni apa itu? Kami lakukan itu bukan karena apa-apa, murni karena kesadaran kami bahwa pentingnya rasa syukur kami terhadap guru-guru kami. La yashkurullaha subhanahu wa ta'ala man la yashkurun nas. Tidak mungkin kita bisa berterima kasih kepada Allah subhanahu wa ta'ala, memiliki rasa syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala sebelum kita mampu berterima kasih kepada siapapun yang mengenalkan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah mengatakan, beliau mengatakan bahwa asyuyu fil ilmi abaun fid din wa wuslatun bainahu wa baina rabbil alamin. Guru-guru kita, kiai-kiai kita itu merupakan orang tua dalam kacamata syarak, dalam kacamata agama. Guru-guru kita, kiai-kiai kita itu dalam kacamata Islam merupakan orang tua, dan dia adalah uslatun bainahu wa baina rabbil alamin. Dia adalah penghubung antara dirinya dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kaifa la yakbuhu jahlul ansab wal wuslati bainahu wa baina rabbihil karimil wahhab. Bagaimana tidak bodoh, bagaimana tidak buruk. Aku mau arep ngomong nih goblok wedi. Ya wes. Bagaimana jenengan tidak super pintar? Oh, wes aman ya? Aman ya? Aman ya? Aman ya?
Bagaimana jenengan tidak kelihatan pinternya ketika jenengan kemudian melupakan orang-orang yang mampu mengantarkan panjenengan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kurang pinter piye ana wong iso nglalekne orang yang paling berjasa untuk mengenalkan angel to bahasane. Angel para bahasane. Super pinter apa gak menungso sing nglalekne kemudian mengabaikan atau tidak memperdulikan orang yang mengenalkan dirinya dengan penciptanya. Aku mau bully model piye we? Aku tapi gak telaten, aku gelekno contoh sitok sing aku gak mungkin dibully lah. Rene dik gak goblok-goblok dik, rene dik. Rene dik. Aku lek nyontoni wong-wong iki aku mesti diantemi wong aku, tenan. Awakmu rene. Lah, lu kok kene, kage contoh iki aku gawe kon bahasa halus yo gak patek iso. Dadi kayak iki ning Magelang ya. Oh, halus tok acarane. Artinya Imamuna An-Nawawi rahimahullahu taala itu benar-benar menganggap orang-orang kayak Diki ini tolol banget. Kalau wis aman lho nggih, mboten jenengan lho nggih. Aman lho nggih. Niki lho ya, bayaran bareng kita nang ya. Kalau kemudian kamu berani-beraninya melupakan Mbah Yai yang telah mengantarkan kamu, mengenalkan kamu, membuat kamu mengerti untuk apa kamu diciptakan, untuk apa kamu diberi kehidupan, yakni beribadah, ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dados para ulama ingkang hadir sedaya menika, tiang-tiang alim sedaya menika kakung mewah putri. Nah, wis aman, saya latih aku ngene. Engko lek sampai aku daripada kelangan akeh. Lah, iya bahaya tenan, Artinya kacamata syarak benar-benar menganggap sebuah kesalahan kita kemudian melupakan jasa-jasa guru-guru kita yang telah mengantarkan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qad umira lahum untuk asyukur wasana waddu'a. Padahal kita ini terhadap beliau-beliau diperintahkan oleh agama untuk kemudian berterima kasih, terus memuji, kemudian terus mendoakan. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, man asda ilaikum ma'rufa fakafi'uh. Siapapun yang sudah pernah berbuat baik kepada kita, tolong balas kebaikan itu semaksimal kamu mampu. Fa illam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu. Kalau memang kita kayaknya tidak mampu untuk kemudian membalas kebaikan orang lain yang diberikan kepada kita, tolong kita ini mau untuk mendoakan beliau-beliau. Saya kalau tangleti jenengan. Mungkin tidak kita sebagai seorang anak, kita sebagai seorang santri untuk kemudian mampu membalas kebaikan orang tua dan guru-guru kita. Mungkin bukan? Ada enggak kita ini punya potensi untuk membalas ihsan kebaikan orang tua kita yang sudah ia berikan terhadap kita? Tadi kan sudah saya katakan bahwa secara kacamata Islam, guru itu adalah orang tua. Karena Rasulullah mengatakan aba'uka salas. Wong tuane awake dhewe iku pancen telu, Pak. Pancen telu. Man waladak, man zawajaka bintah, man allamaka ilman walau harfan wahidah. Orang tua kita itu ada 3. Ya yang membuat kita brojol di dunia ini. Gitu. Nggih wong tuane awake dhewe niku lho. Man zawajaka bintah, orang yang terpaksa kemudian mengambil kita sebagai menantunya, alias moro tua. Lah sakniki lho. Ya lihat enggak? Aman ya. Saat ini kayak ya Hamid kan mesti super terpaksa. Njipuk mantu modelnya kayak kulo ambek Gus Ali.
Tapi ojo banter-banter. Iya. Tenan nih ojo mau lapor nih Gus Ali Kak. Antemi panitia. Lah piye? Iya Pak. Saiki bapak-bapak takoki, kowe duwe anak saiki mulai di usia akan dinikahkan. Jadi kan mesti super panik, super selektif untuk kemudian memilih siapa yang akan dia jadikan menantu. Artinya wong tua itu aslinya ngekekne anak ini dia super terpaksa tenan. Terakhir iku man allamaka ilman walau harfan wahid. Wong tua berikutnya adalah wong sing gelem berkenan mengajari kita walaupun hanya satu harf. Wa huwa afdaluhum. Dan yang terakhir ini adalah wong tua sing paling penting karena dia yang akan mengantarkan kita, menyelamatkan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya niki penting. Allah Subhanahu wa taala ndawuhaken dalam sebuah hadits qudsi yang ditampilkan oleh Sayyid Abi Bakar Sato. Beliau mengatakan, Allah mengatakan bahwa abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajritu an ni'mah ala yadayh. Kaulaku awakmu ternyata pun meh jam 10 gawat nih. Kula niku badhe teng Bantul. Padahal kucik wakeh ceritaku. Tapi mun mboten napa-napa, kapan-kapan mawon. Tapi teng Bantul niku aslinya santai mawon, teng Bantul niku malah kehadiran saya tidak diharapkan. Nggih. Karena teng mriku niku sing ditunggu-tunggu niku Mas Ikdam. Nggih. Laras niku. Nggih, lha kula teng mriki mawon. Makanya kak tambahi 5 menit tengkas. Kak tambahi 5 menit tengkas. Aku mau cerita apa ya lali ya? Kaulaku, kowe gak bakal iso syukur nang aku sadurunge kowe matur suwun nang sapa wae sing nyebabi awakmu iso kaya saiki. Iku iso wong tuwa, iso dulur, iso kanca, iso tangga. Makanya betapa pentingnya kita ini kemudian menghargai siapapun yang ada di sekitar kita. Muga-muga awake dhewe ditakdir Allah Subhanahu wa taala memiliki kemudahan untuk kemudian mensyukuri itu semua. Termasuk mohon maaf para panitia, jenengan ojo sok-sokan nggih. Jenengan itu kudu matur suwun tenan ditakdir Allah taala iso dadi khudama is-shalihin. Dadi khodim-khodimnya, pelayan-pelayannya para ulama, para sholihin. Lho saestu niku, mboten ngapusi kula. Al Imam Al Ghazali niki mantun niku langsung mudhun kula. Idza aradallahu bi 'abdin khaira razaqahullahu khidmatas salihina wal ahyar. Uang itu nek di antara tanda orang itu akan dibuat beruntung oleh Allah Subhanahu wa taala ketika kemudian dia ditakdirkan untuk berkesempatan mengabdi kepada orang-orang solih, kepada orang-orang pilihan. Jadi jenengan aja terus ya Allah Gus Hafi ngongkon Pak Ngali ngutus. Lah, ini semua adalah sebuah takdir yang mengarah bahwa jenengan ini pancen menungso sing insyaallah arep bejo fid dunya wal akhirah. Dawuh Imam Ghazali, Allahumma saestu niku. Bahkan kemudian beliau meneruskan wa waffaqahu liqabuli ma yushiruna bihi alaihi. Jenengan itu di antara sekian banyak santri Darussalam Watu Congol ditakdirno termasuk wong-wong sing gampang nangkep apa sing dikersakno kambek kiyaine jenengan. Santri akeh tapi kok sing dibutuhne jenengan. Berarti pancen awakmu ya pancen ana istimewane. Santri ku akeh tapi kok butuhe Mbah Yai mbek sampeyan. Makane sama ojo nelongso, ya Allah jam 1 telepon, waduh penggawean neh iki. Jangan. Mergo al-khidmah niku qurbatun azimah, Pak. Mengabdi itu adalah sebuah cara paling efektif untuk kita mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa manqabatun jasimah. Dan ini adalah kesempatan yang langka, super langka. Wa huwa sababun
bil faus ilal wusul wa naili darajatil muqarrabin sabiqin. Tanpa pernah jenengan sadari, mungkin saya takoki jenengan sanggup ora cara nglakoni mujahadah, aurat istiqomah koyo Mbah Yai Ali. Tapi mergo awakmu yo senderek nih, sampai sesuk sampai ning akhirat itu senderek ini tetep awakmu. Amal apa wis mok gawe jajal? Khidmah. Khidmah adalah sebuah cara untuk kemudian kita membersamai beliau-beliau, walaupun mungkin kita secara amaliyah, kita secara kolbiyah, kita secara perilaku, akhlak dan lain sebagainya tidak sama dengan perilaku dan akhlak beliau-beliau. Paham berapa? Tapi syaratnya khidmah ini masih jidok, Pak. Syaratnya kuwi tidak pernah menganggap apa yang ia lakukan itu semua adalah sebuah jasa yang layak ia banggakan untuk kemudian dipamerkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya mek kuwi tok, Pak. Syaratnya lha kuwi rada berat kuwi. Dadi rada haram khodami ngomong ngene marah-marah. Lah iya jajal Gus Ali gak ono aku no piye jajal. Khodam kuwi langsung jatuh ketika kemudian dia merasa bahwa Mbah Yainya yang butuh, bukan dia yang butuh. Bisa dipahami itu, Pak? Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged ketulis sebagai khudama'il masyayikh, tiang-tiang ing siap ngladosi nderekaken dhateng para guru. Lan muga-muga guru-gurune awake dhewe estu rena penggalih ridho dengan secuil yang bisa kita lakukan, bisa kita berikan terhadap beliau-beliau. Sepindah malih mugi-mugi acara dalu niki estu makbul indallah subhanahu wa taala. Kula ngapunten ingkang agung wabil khusus dhateng Romo Kiai Ali Qaisar. Lha iya, Mbah Hamid duwe mantu loro. Sitok jenenge Abdurrahman Al Kausar, duwe kakang jenenge Ali Qaisar medeni. Masya Allah. Tapi kalau niku mboten ampuh kaya Mbah Ali no mboten. Oh, cara kula ampuh no wis gak saingi tenan ya. Tapi selamat. Ya Allah taala ya beda-beda. Paham ra? Ya ora usah piye-piye. Kula niku badhe tipek mantu, lasem. Abah kula niku pertama kali wasiate. Saestu niki dereng dadi, lamarane durung. Masih ada perencanaan. Bapak kula pun bisiki kula. Le hati-hati. Iki nek Allah taala negirno sida, kowe hati-hati. Kiai Hamid kuwi kagungan mantu Kiai Ali Qaisar. Kiai Ali Qaisar kuwi putra Watu Congol. Kowe sing hati-hati. Watu Congol iki gurune bapak-bapakmu. Artinya nggih bapak kula, paman-paman kula sedaya ngaosi wonten menika pondok. Mugi-mugi ngantos akhir kita sedaya dipun akeni santri Watu Congol, santri Simbah Kiai Dalhar lan para putra para wayah. Ngapunten ingkang agung akhiron. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyapa? Sama niku lho, wong gak omongi dadi santri sing manut malah ngatur kiai. Boten, kula benjing-injing lu mriki malih. Kula niku badhe benjing-injing niku badhe ngaji teng. Hah? Kuwi pokoke kuwi waneh aku iku waneh. Dadi aku saiki nang kene, Bantul, balik rene. Koclok ora? Aku lho ngelokno awakku dhewe aja mau salah pahami. Oh, sapa kuwi dikoclok-koclokno aku dhewe paham ora?